Perkenalkan, nama saya pakai beatbox dari 3 Points Beatbox Garut. Maaf, di tutorial saya yang sebelumnya, yaitu tutorial suara jangkrik, suaranya kurang jelas. Soalnya itu bukan HP punya saya, jadi ya HP saya lagi ngedrop. HP-nya butut gitu Ya, jadi saya minjam teman saya. Jadi maaf ya. Dan ini dan video ini tujuannya untuk memperjelas tutorial suara jangkrik yang sebelumnya. Langsung saja, to the point. Pertama, kita bunyikan seperti suara ngorok ke dalam. Begini kan suara ngorok bunyinya kayak gini. Harus bergetar ini. Tuh, dengar. Nah. Pertama, kedua bunyikan suara S ke dalam. Satukan dengan bunyi yang ngorok tadi. Jadi begini. Ketiga, kita bunyi bibir kita dorong ke bawah dan ke depan, ke bawah ke depan, jadi kalau bahasa kasarnya ya dimonyongkan. Monyongkan ke bawah, disatukan dengan yang tadi ngorok ke dalam dan es ke dalam, disatukan dengan monyong ke bawah, jadi kan kayak gini. Begitulah caranya. Terus setelah belajar suara itu, kalian pasti akan bisa suara jangkrik tersebut. Karena bisa itu karena terbiasa. Hah? Bisa itu karena terbiasa. Ya, dan sekarang tutorial tambahan, yaitu efek balji. Efek yang sering digunakan balji, yang bunyinya seperti ya. Cara membunyikan suara tersebut gampang. Pertama, ujung lidah kita ditempel di bawah gigi kita. Di dalam bawah gigi kita, ujung lidah kita ditempel di dalam bawah gigi kita. Nah, di sini. Langsung yang kedua, kita bunyikan suara koweke, tapi gak pakai vokal keluar ya. Koweke, gak pakai vokal, cukup udara saja yang keluar. Koweke. Lidah kita disimpan di sini. Langsung. Begitulah caranya. Untuk contoh beat jangkrik dan efek balji tersebut, ya. Ya, sekian dari saya. Maaf ya, saya ngomongnya agak berbelit-belit soalnya saya orang Sunda.